الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وعلى من نوى به سلفنا الصالح وعلى من نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Yang keenam daripada maksiat batin, dosa yang dilakukan oleh hati, yaitu hubbul jah, yaitu mencintai atau suka, ketujuh benar dengan kemegahan atau pangkat. Ini adalah juga penyakit batin. Nah, jadi orang yang ketujuh cinta hendak benar dengan kemegahan, kemuliaan, kehormatan, pangkat, jabatan, dan kedudukan. Itu Jalsidin adalah termasuk daripada penyakit yang ada di dalam batin. Jadi andakan di dalam hati. Artinya apa? Artinya apabila kita ini diberi pangkat oleh Allah, dan pangkat dan kedudukan itu ya di dalam hati kita ini ya jangan merasa memiliki apapun. Kemegahan, pangkat, kedudukan, jabatan, seberataan itu hanya sekedar dipinjami, dititipi oleh Allah, atau hanya sekedar amanah daripada manusia. Nah, ini. Dan ujar sidin, di samping ini adalah penyakit batin yang sangat berbahaya. Faidahnya itu, bila penyakit itu di luar, tak nyaman kita mau obatinya sedikit. Nah itu, luka penyakit yang ada di luar itu nyaman kita mau obati.
syaratnya bahwa kita bujur-bujur, hendak ampih, hendak waras, lalu kita bujur-bujur mengobatinya rutin. Dan di samping daripada obat itu, ya bagamatan pamantangnya dijaga. Itu. Nah itu adalah penyakit yang di luar. Insya Allah kalaunya kita itu bujur-bujur, obatnya diobati dan lain sebagainya, ya insya Allah lakas saja ampih, lakas waras. Nah tetapi penyakit yang ada di dalam itu kebiasaannya tangalih mengobatinya, dan kita kada kau melihat, cuma yang timbul itu rasa, yang timbul itu rasa aja, rasa sakit dan lain sebagainya. Adapun penyakitnya, ya kan, ada tahu kita bentuknya kayak apa, cuma sakit. Nama obatinya ini kada mudah, kada mudah mengobatinya. Mesti dengan cara-cara atau medis, ya Allah, diperiksa dan lain sebagainya. Nah seberataan itu, ya kah, tangalih terlambat sedikit, dan maobatinya itu kalaunya penyakit nih itu terlarang sedikit modalnya, ongkosnya, biayanya. Nah ini adalah penyakit nang keduniaan, ya kalau nang dirasakan. Apakan lagi penyakit ini adalah penyakit nang membunuh, penyakit nang mematiakan, nang lebih berat penyakitnya daripada penyakit-penyakit nang kita rasakan. Ini kenapa? Karena penyakit ini kalaunya kada diobati, kada ditatambai, kada ada niat kita hendak untuk menghilangkannya, nang digerogotinya tu amal. Nah kalaunya penyakit itu palingan kita akhir-akhirnya mati, kita habis sudah, ya kalau. Nah kalau penyakit nang dibatin, di samping mulai di dunia ininya, nah sudah rugi, sudah celaka, ini memiliki penyakit yang ada di batin ini, dan ini bakal lanjutan di akhirat, kada menyamanakan lawaninya. Kenapa? Karena bilanya menggawi penyakit yang ada di batin ini jadi amalannya, rutinitasnya, maka amal ibadah kebaikannya kena di akhirat itu kadada lawaninya. Nah ini bahayanya. Jadi mun bahahakunan, ini bahahakunan bang lah. Tapi mudahan kita nih sehat aja, ya lo, sehat. Mudahan kita nih kada diberikan sakit penyakit oleh Allah, ya kah, nang berat-berat. Nah itu. Penyakit nang jahir di luar nih. Tapi kalaunya orang-orang nang memang orang-orang saleh, ya kah, orang-orang saleh, mereka itu kada apa-apa. Penyakit-penyakit nang ganas-ganas itu kada apa-apanya. Kenapa? Nang penting ujarinya hatinya itu kada berpenyakit. Kada berpenyakit.
awak sehat, awak sigar, ya kalau nah sehat, kada ada penyakit, tapi batin hati berpenyakit, itu lebih berat lagi, lebih celaka, lebih hina bagi orang itu. Jadi mun bahakunan, ya kah, hakun sakit awak kak, ada apa-apa tapi batin selamat, hati selamat, ya kalau nah penyakit batin nang di hati kita, nang wajib kita membuangi nih, dan ini haram hukumnya kita memiliki. Nah apa tadi? Mencintai ketujuh kemegahan atau pangkat. Ini contoh, misalnya orang ini pengusaha, orang ini sugih, baharta, berduit, rasa halus hati, rasa halus diri, rasa hina diri, bilanya kada dikiau bos. Nah itu bahaya, itu penyakit. Ikam bilanya kada mangia aku bos, ikam sehari ya aku pecat ikam. Nah itu penyakit itu tuh. Jadi orang nang sugi, orang nang baharta, ya kah? Itu merasa berpunya, memiliki segala-galanya, berkuasa, lalu ada sambatan ngarannya bos ngarannya. Jadi di kiau ini hari-hari bos saja, padahal bos itu kan bagus saja, bungol salawasan. Itu bos bungol salawasan. Nah itu. Jadi jaka ibarat anak buah ini mengiau itulah. Pak, nah ada apa? Biasa aja. Di kiau ngaran nggak ada apa. Kenapa? Karena di dalam hatinya ini bersih, kadada sedikit pun hendak ini itu tuh kadada, hendak berpangkat itu kadada di dalam hati ini, kadada. Nah itu urusan nang bos ya, kalau lah ini penyakit tuh, ini wajib membuangi ini nih. Nah, apalagi orang berilmu, orang alim, tuan guru, ya dia juga tuh kiai haji, ustadz, sama aja juga. Bilanya merasa di dalam hati ini nah, merasa guru, merasa ustadz, merasa macam-macam. Bilanya kada di kiau guru, kada datang. Nah itu hubul jah juga ngarannya. Di undangan tuh nah, tulis buatnya ngaran langsung Udin ya, padahal guru Udin ya, kalau tinggal guru. Oleh rubuhannya membuangi tinta aja. Jadi langsung aja Udin itu nah. Salah nih Jar, tuh nang di muka sana Jar. Jurang di mana salahnya? Aku nih guru. Nah, itu tuh. Jadi orang-orang nang jadi tuan guru, jadi ustad, bilanya kada di kiau orang ustad, rasa rendah diri, rasa rendah hati. Itu berarti ada bapangkat di hati ngarannya hubbul jah ngarannya. Ketujuh bapangkat. Itu. Sama kayak tadi bos tuh ya aja tuh. Kalau bebinian apa nyonya besar, padahal kurus jawaknya. Apa garang ruginya nih tuh yuk, kada dikia orang bos mal dia ada apa-apa ay, ada dikia orang guru ada apa-apa ay. Karena kita ini puncaknya, akhirnya pangkat, kedudukan, jabatan, nama apapun terakhir itu kena almarhum.
tinggal cerita, tinggal kisah nang menyandangnya kita juga kita. Makanya jualanlah bila bulan Maulid kita nih memperingati Maulid Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah peringatan Maulid itu setahun sekali aja? Rugi. Halawasan hanya Rajab nah. Lawas lagi Maulid ya ada. Jadi nangaran peringatan Maulid Nabi melahirkan Nabi, menimbulkan akhlak Nabi, budi pekerti Nabi. Nah, itu sebenarnya adalah memperingati Maulid Nabi. Sebenarnya setiap hari, setiap waktu, setiap detik kita itu Maulid lawan Nabi. Maulid Nabi artinya menimbulkan Nabi, menimbulkan gawian Nabi, akhlak Nabi. Itu sebenarnya nang kita memperingatinya ke sana kemari, masjid ini, langgar ini, musola ini, di tempat ini, di rumah ini, macam-macam. Tujuannya apa? Sebuting aja, hendak mendangarakan. Ya kalau lah hendak mendangarakan, binya sudah dapat bagamatan hendak menuruti ma'amalakan akhlak Nabi, budi pekerti Nabi. Itu sebenarnya ketika Rasulullah, Nabi kita Muhammad SAW dan nabi-nabi yang lain dikumpulkan. Nabi-nabi yang lain dikumpulkan, ditanya oleh Allah. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada nabi-nabi yang lain, nabi kita terakhir. Allah Subhanahu wa taala menakuni lawan Nabi Musa. Ya Musa, man anta? Wahai Musa, siapa engkau? Ujar Nabi Musa. Tapi ini kita jangan memadahkan Nabi itu kada beadab, kada beakhlak, jangan. Berarti Nabi Musa itu sombong lah, kada. Ini contoh. Zikrul anbiya minal ibadah. Menyebut, mengesahkan cerita para nabi-nabi itu adalah ibadah. Karena apa? Isinya uswatun hasanah, ikut tenang baik. Iktibarnya apa? Efeknya apa? Lawadah kita. Hikmahnya berataan itu. Sama Nabi dibedah aja dada Nabi. Apakah Nabi itu kotor? Hatinya kada boleh. Diambil jarak hati Nabi nang hitam. Ada hitamnya kah hati Nabi itu? Nyembaca kitab, belajar kitab sebuting aja bang. Kalau madahi hati Nabi itu ada hitamnya, ada rigatnya, ada ahmadis syayatinnya. La ilaha illallah. Bahaya ini pian, madahi Nabi itu kotor. Jangankan Nabi, sudah mengkesahkan lawan pian, ahli bait Nabi tahirun mutahharun. Mereka para habaib, para syarifah dzurriyyah Nabi, mereka itu sudah suci dan disucikan dan dijamin surga. Itu. Kita nih bang, kita nih kada tahu lagi ma'awa-awang. Kita nih kada tahu mal dia. Ma'awa-awang. Tahu kita. Nah, oleh karena itu kita nih bersyukur, berterima kasih lawan Tuhan. Bakumpul. Ya kalau bakawan lawan orang-orang nang ahli surga, mudahan di bawah sidin. Itu. Tapi nyatakan sebuting dihormati, dimuliakan. Jangan dicaci maki, disambati, jangan. Itu. Nabi Musa ditakuni. Ini sebagai contoh gambaran aja katawaduan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Musa, man anta? Wahai Nabi Musa, siapa engkau? Ana kalimullah. Ulun nang senantiasa bercakap-cakap lawan pian ya Allah. Padahal Allah itu tahu ya sudah. Ya kalau kenapa jadi betakon bore ke Tuhan tuh kada. Kesan kita. Nabi Isa, ya Isa, man anta? Wahai Nabi Isa, siapa engkau? Ana ruhullah, ulun ada roh pian, ulun nang bisa
pian berikan mukjizat kelebihan bisa menghidupakan orang yang sudah mati. Ulun hidupakan. Padahal Tuhan juga menghidupakannya, cuma pangkat aja diberi. Dan perlu kita ketahui bahwa seberataan pangkat, kedudukan, makom yang diberikan Allah kepada para nabi-nabi, sedikit pun mereka itu tidak ada mengakui di dalam hati mereka itu hebat. Kenapa? Karena seberataan para nabi itu, mereka itu sudah mulai dalam parut, sudah ma'rifah kepada Allah. Nah itu. Sama halnya wali-wali. Orang wali-wali, mereka itu secara zahir, kita memandang kadang-kadang, boh guru nih ya koyo ya, sidin tuh ya, sombong aja, ucap napa, mendengar ceramah video abah guru sekumpul. Ya kebanyakan usia nih ngalihai. Mawah nak itu jar, bacaan ceramah aja, bebulang-bulang kenal jar, mengaku-ngaku. Ngaku napa? Memuji diri kasidin kada. Orang-orang yang semacam itu mereka fana diri mereka. Kada ada merasa lagi bisi diri, bisi pangkat tuh kada ada. Kada ada. Orang-orang wali itu kada ada. Zohirnya aja. Di status tadi, nah di status grup tadi, nih anu Habib Alwi tahu mungkin, buka kan sudah status anu grup, buahnya mengirim TikTok, anu Habib siapa? Habib Mustafa kesal jar, melihat anak-anak main TikTok, itu ada boleh itu, madahi sidin kesal, berarti mau kesal tuh apa karena marah. Napa ngarannya sanget. Nah, jadi jangan sembarangan cobalah video nih betul ditulis nah kayak itu tuh. Sidin tuh ada ceramah ya kalau ulun kada tahu HP bang. Ini ada ceramah mengisahkan Isra Mi'raj ya kalau belum tuntung kisahnya, hanya pemulaan kekanakan TikTok jangan ya kalau TikTok nih Pak. Main lato-lato itu nah. Main lato-lato, sidin ceramah ya Allah. Lalu Jasidin, hai Jasidin. Tampar nih Jasidin. Nah, itu sangatlah sidin. Kada orang-orang soleh nang semacam itu, apalagi zuriat Nabi, apalagi ulama, kada ada lalu itu johirnya aja, luarnya aja. Kada ada kesal, kada sangat kada. Nah, jadi hati-hati kita nih, ucapan orang-orang saleh, ulama, orang-orang wali itu jangan langsung kita mandang syariat johir nih, bahaya seditu jar, penyangitan gitu jar, atunya kada boleh gitu penyangitan gitu jar. Maka juriat Nabi, nah tersambat sudah tuh, hati-hati tuh, ada boleh. Ujar abah guru sekumpul. Karena bilinya ulun sudah mati hanya pian tahu. Bilinya ulun sudah mati karena hanya tahu ulun ni ganjil raja, kada raja ganjil, kada ganjil raja. Bilinya sudah mati karena tahu tuh Jasidin. Nah itu sombong lah. Kada. Kenapa? Karena ucapan kalam orang-orang soleh, orang wali itu mereka kada mereka lagi nang berucap semacam itu. Memang hati nurani mereka sudah dibimbing oleh Rasulullah dan perlu disampaikan supaya kita umat ini ya kah mencintai sidin, menyayangi sidin. Sudah kadada. Nah, itu bukti karomat sidin, kemuliaan sidin, wali sidin. Ya Allah. Jadi berhati-hati kita. Nah, jadi nabi-nabi yang lain, kemudian Nabi Ibrahim, ya Ibrahim, kata Allah, wahai Ibrahim, kamu siapa? Ana Khalilullah. Ulun adalah kekasih pian. Ulun orang nang setia lawan pian. Orang nang cinta lawan pian. Kesimpulannya terakhir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad,
wahai kekasihku Muhammad, kata Allah. Man anta. Nah, ini nana penting nah. Man anta ya Muhammad. Siapa engkau? Padahal Rasulullah itu makamnya adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pemimpin para nabi-nabi. Dan hakikatnya nabi-nabi yang lain itu adalah tadudi hakikatnya. Nang terdahulu itu siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dijawab oleh Nabi. Nabi kadang menyebut pangkat. Kalau pang Nabi menyampat ana Habibullah, ulun nang kekasih pian. Nang pian itu nah cinta benar lawan ulun. Adakah itu Nabi? Ana Rasulullah, kadada juga Nabi menyambat gitu. Ulun utusan pian, kadada juga Nabi menyambat gitu. Apa nang disebut oleh Nabi? Anal yatim bila abin wala ummin. Ya Allah ya Rabb, ulun ini adalah hanya sekedar seorang anal yatim. Ulun ini anak yatim. Nah, bayangkan ini pian. Ulun anak yatim. Bila abin, orang nang kadebe isi abah. Ulun 2 bulan dalam parut mama, abah sudah kadada lagi. Anal yatim, ulun yatim. Bila abin, ulun kadebe isi abah. Wala ummin, ulun kadebe isi mama. Umur 6 tahun, mama sudah kadada. Ini. Ketika itu langsung diberikan pangkat oleh Allah. Anta habibi. Engkau wahai Muhammad adalah kekasihku, kata Allah. Nah, cocok aja hadis Nabi ya kalau Nabi nih mengeluarkan hadis. Ya kalau karena apa? Karena sidin diberikan pengalaman ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujar Nabi apa? Man tawaddu'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Ya Rasulullah, barang siapa man takabbara, barang siapa membesarkan dirinya, sombong, ya kah? Man tawaddu'a, barang siapa tawadu, merendahkan dirinya, kada merasa memiliki apa-apa, rafa'ahu Allah, Allah akan angkat derajatmu. Banyu itu kebiasaannya turunnya kemana Maldi? Banyu itu nah, banyu nang banyak tuh turunnya kemana? Tempat turunnya itu ke tempat nang rendah. Baitullah, jadi Baitullah itu paling rendah sudah daripada bangunan-bangunan yang lain. Kada usah kita mah itihi hotel nang jam itu, kada usah itu. Rangkaian Masjidil Haramnya tuh aja tinggi pada Baitullah ya kada. Tapi Baitullahnya bang adalah orang bosan, adalah orang kada katuju, senantiasa orang berada di Baitullah. Orang cinta dan sayang, ya kalau rindu kepada Baitullah, apalagi tawaf wada dan lain sebagainya, tawaf anak bulik perpisahan. Nah itu Baitullah, ya kalau rendah bangunannya, ya kalau daripada bangunan-bangunan yang lain, tapi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Dan perlu kita ingat bahwa segala apapun yang kita miliki, pangkat, jabatan, kedudukan, semuanya itu adalah berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ingatakan. Kalau kehidupan kita ini ingin ya kah diberkahi, dirahmati oleh Allah. Dan insya Allah kehidupan kita ini akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hendaklah kita selalu mengingat-ingat kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang senantiasa mengingat kebaikan Nabi, jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kepemurahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang itu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang itu akan menjadi orang yang hebat, orang yang dimuliakan oleh Allah, diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan manusia, Allah memuliakan, apalagi manusia. Contoh abah guru kita sekumpul. Sidin kada hendak memisahi lawan Nabi, senantiasa katuju bersama lawan Nabi. Contohnya apa? Amalan sidin sholawat. Nah itu. Insya Allah kalau orang selalu bersama lawan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, merasa akan ini kebaikan Nabi, kepemurahan Nabi, kasih sayang Nabi, insya Allah Nabi itu semakin memberikan kemudahan, kenyamanan, keberkahan kepada orang itu. Contoh, Hajar Aswad tuh nah, Hajar Aswad tuh kan batu. Hajar itu kan batu, aswad itu apa? Hitam. Hajar aswad jar. Batu Hajar Aswad, batu nang hitam. Kenapa jadi Hajar Aswad itu nah mulia? Ya kalau beberkah, ada bosannya orang. Ya kalau silih berganti orang situ, berapa macam situ jakai buat orang mencium tuh bibir. Ya kalau liur umpamane maksud beliur-liur kampul kawa ajar bakurinah liur tuh la ilaha illallah. Iya Hajar Aswad diludahinya, ambil berkat buhannya jar. Kenapa jadi mulia? Karena Hajar Aswad itu pernah dipegang oleh Nabi, ya kalau dicium oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu tuh jadi mulia. Jakanya nang batu kartaknya, andak di itu di lawang masjid tuh. Kira-kira tawaf pian 7 kali dulu, kira-kira mencium lah pian. Bakas tai kucing pula. Nah itu jadi mulia, Hajar Aswad jadi mulia, ya kah? Jadi orang tuh nah ketujuh hendak benar. Kenapa? Karena mulia, bekas dipegang Nabi, diingkuti Nabi, dicium oleh Nabi. Itu jadi ambil berkahnya orang. Guru Jepian mencium Hajar Aswad tulak tadi ya kada julun. Kada. Nah kayak apa? Hendak mencium menang urang nang hendak tuh Habib. Ya kalau kita nih serongan, urang nang banyak tuh hendak benar, iba Allah aja gin. Aja nyawa situ cium habis himat situ. Ini kada bakajal. Ya ulun ingat arwah Abah Guru Bakri itu pasan. Bilanya manu Hajar Aswad tuh jasidin, bilanya kada kawa kadusah gin. Nah, belambai jadi jaya kalau biplah. Jadi jaya kalau daripada nah sikut-sikut orang sakit ke mana minta maaf. 2 kali seorang sawat yang mencium jar. Cuma masam jar. Hanya kan tiak Arab. Aduh saya bakajak hajal gin. Ya kalau jadi aja sudah ya kalau jadi aja. Kalau bang misalnya boy nyawa rugi nyawa. Iya kada mencium Hajar Aswad tuh nya kada wajib juga. Ya kalau jakannya wajib yan. Nah, jakannya seandalnya wajib mungkin beantri kira-kira. Munnya beantri kabila tuntong. Kabila tuntong. beantri nah kayak mau ambil BLT kah? Beantri ya kalau lah. Nah, ada kalau nusia kebanyakan. Ada usah ya kalau ada usah. Ada di apa?
ada ngarannya sumur Rasulullah. Ya kalau Al-Gharas ngarannya. Nah di situ sumurnya itu bertutup. Di situ awal-awal sumur Rasulullah, gasan mandi, gasan minum di situ. Itu beberkah. Sumur itu asalnya banyunya itu sedikit. Banyunya tuh banyu sumurnya tuh sedikit. Barokah Nabi kena habis banyu mah ambil di situ Nabi ya kalau lah. Nah, barokah Nabi mandi banyu di situ juga ambil. Nah, barokah apa? Barokah tangan Nabi. Bahkan sumur itu ketika banyu itu sedikit diludahi oleh Nabi, ya banyak betinggi banyunya. Barakah apa? Barakah ludah Nabi, liur Nabi. Nah itu kehebatannya ya Allah. Nah nang kayak itu juga ya kah manusia, kita manusia ini umum aja, seberapa kita ini dekat lawan Nabi ya kah, nak baparak lawan Nabi, insya Allah kita ini kada dihinakan oleh Allah sampai ke akhirat, karena kita dimuliakan oleh Allah. Bahkan di dalam Al-Quran ya kah, orang nang senantiasa orang itu merasakan inya bersama lawan Nabi ya kah, barokah Nabi, kebaikan Nabi, di akhirat kena kada diajab. Kenapa? Karena di batang tubuhnya, di dirinya mengandung Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu. Sayyiduna Uqasyah, sahabat Nabi. Rasulullah ketika itu menakunakan kepada semua orang sebelum wafat beliau. Kenapa? Rasulullah ingin bahasa kita tuh minta rela ya, kalau biblah minta rela, minta maaf. Kalau pernah ada nang pernah tersakiti, tajolimi dan lain sebagainya, kalau ada nang tapukul awak dan lain sebagainya. Ringkas cerita sahabat-sahabat nang lain kadada, walaupun ada juga kadawani juga mau ucapakan. Karena apa? Karena lawan Rasulullah. Sayyidina Uqasyah nangaran ada peluang jan Nabi, siapa nang pernah aku sakiti, ada tajolimi, angkat tangan, bahasa kita bapadah. Nah jenisnya Uqasyah nih, aku temu lagi hidup nih aku, supaya aku ini paling kada mencapai lawan awak Nabi. Dari sini Uqasyah, ulun ya Rasulullah, ulun pernah jadi sahabat-sahabat nang lain, ini Abu Bakar, Umar, Sayyidina Ali maginnya, masing-masingnya marah, masing-masing menganuakan ke diri, aku aja nang disakiti, nang kayak apa Rasulullah menyakiti ikam ya kah, nang kayak itu juga awak kami jangan Rasulullah. Jadi ya Rasulullah, wahai para sahabat, nang menyakiti aku tuh, nang menyakiti Uqasyah nih aku, ujarinya kada boleh bubuhan ikam. Aku jajan Nabi menanggung kada apa. Lalu ujar Nabi, semalam ya Rasulullah, ulun merasa tersakiti itu, ulun kada babaju. Jadi tolong pacul jo baju pian, mamaginnya babuhannya. Aja babuhannya nih si Uqasyah nih bila sadang aja lagi. Ya Rasulullah, tenang nang lain. Ini urusanku lawan Uqasyah. Nah ini Rasulullah nih. Jadi sini Uqasyah mbah melihat Rasulullah bukan gitu, langsung diciumnya awak Nabi. Ya kalau pusat Nabi diciumnya, dikucuknya awak di pagutnya Nabi. Nah lalu ujar Nabi terakhir apa? Beruntung Uqasyah. Uqasyah akan menjadi orang nang ahli surga, tidak akan masuk api neraka. Kenapa? Karena kulitnya pernah menempel ke kulitku ya Nabi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sahabat nang lain diakalinya kita. diakalinya kita. Nah, ada kita ini jauh sudah zamannya berapa abad ya kalau NU hanya seabad ya kalau NU ya kalau Nahdlatul Ulama. Nah, mudahan ulama-ulama kita nang bahari ya kalau lah nang mendirikan NU nih. Mudah-mudahan mereka berataan diberikan kenikmatan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada gagampangan itu menyebarkan ilmu ya Allah, menyampaikan ilmu hukum dan lain sebagainya. Ada kegampangan. Nah, jadi orang hendak mulia ya kalau kita kada usah gen hendak itu hendak ini hendak itu hendak mulia maanuakan keinginan kita kehendak kita, kada usah. Hendak mulia hidup di dunia ini paraki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hormati muliakan ahli bait Nabi. Itu. Insya Allah kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung diberikan pangkat tetal oleh Allah, anta habibi, habibullah. Kasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu barakah ya kan? Barakah apa? Barakah Nabi kada merasa memiliki apa-apa. Itu Nabi kita. Nah, jadi kita nih bagamatanai ya kalau menuruti Nabi nih, menuruti ajarannya. Ada rugi juga kalau kada menyambat tetal tuh ya kalau tetal pangkat jabatan itu kada ada nilai, kada ada harganya lagi bilanya kita sudah meninggal dunia, dikubur orang, dipatak orang, dijajak orang, kita nih betutup tanah lalu ditalkin. Pian suel mendengar orang nambah pangkat-pangkat tuh nah hibak pangkatnya tetalnya ya Allah lah nang hidup di dunia inya rasa rugi mon pangkat tetalnya jabatannya kada disambat, rasa halus diri, rasa hina diri, rasa kada terhormat diri. Tapi bilanya sudah mati si denenena adalah tukang talkin tuh membaca pangkatnya tetalnya nang sepanjangan itu 2 meter. Ada. Pasti yang disambat itu yarhamukallah, semoga Allah merahmati pian Samsudin bin Utuh Lacok. Itu aja. Nang disambat itu tetal nang memang diberi oleh Allah. Napa? Haji. Kalau haji itu pasti orang menyambat sudah. Kenapa? Jadi disambat karena haji itu andaknya di Quran, barian Tuhan. Haji Arpan bin Ardiansah. Amin. Nah, itu aja behiri. Ya kalau, nah pasti haji orangnya haji ya kalau. Haji Ahmad Bakri ya, arwah ya kalau. Nah, kenapa jadi disambat pangkat hajinya itu? Karena itu barian Tuhan. Ya kalau, tapi kalau pangkat-pangkat yang lain, ya kalau ulahan manusia nih, ada. Wahai profesor, doktor, insinyur, SAG, SE, banyak benar. Sawat yang menerakin nih minta catatan. Itu bebungulan itu. Kada pintar, kada usah membaca itu. Itu kada mahalang-halangi juga malaikat itu. Ada mahalang-halangi juga. Nah, ikam je malaikat itu berpangkat ikam di dunia ya Allah. Mama mau oke aja ini ikam tatap wajar ikam. ada kada terpakai. Nah, oleh karena itu setinggi apapun macam-macam kita nih tetal pangkat bilanya kada disambat orang tuh jangan tapi pinah halus pang diri. Biling itu sudah disambat. Yang kita hormati kita muliakan Bapak Doktorandus Insinyur ini. Wah. No aja.
Haha. Ini sambat Samsudin ngajar. Hah, betunduk kadang di betingau. La ilaha illallah. Kadingat mati yang dikane. Ada kalau pangkat kedudukan jabatan yang diberikan resmi oleh Allah ahli bait Nabi Habib. Beliau meninggal Habib tuh Habib Ano. Nah, ya kalau punya resmi mal dia ada kita ini kan ada resmi. Kayak ulun nih meninggal kan ya kalau tapi kena aja bang. Ya kalau meninggal disambat orang lah. Wahai guru bah umai lah. Asa kada dapang rasanya. Pasti ngaran. Wahai Muhammad Arfan bin Ardiansah. Apabila datang 3 orang malaikat. Ajulan labihan. Nah, anak menggayai. Tahu 2. Keluar suara ya kalau 2 aja julun nah ayo Pak bukahan lah kalau misalnya membaca talqin Habib misalnya biar jangan buka Habib ya kalau nah mudah-mudahan kita nih nah ya kalau diberikan di dalam hati kita ini akhlak ya kalau ini wajib ini Bu ya kalau lah nah ini contoh lagi boy, ini contoh lalakian bebinian nih nah grup maulid itu kan pangkat juga ngadanya sambatan ya kalau lalu orang sambutan yang kami hormati guru penceramah yang kami hormati panitia penyelenggara yang kami hormati Bapak Kepala Desa yang kami hormati semua RT yang berhadir yang kada hadir kada termasuk nah yang kami hormati ini Qori dan nang menterjemahnya misalnya sekanya tak tinggal bebuan habsinya nih ada di Sambat mada kedatang jauh mulai Karweng ada biasanya yang kami hormati dan terima kasih kepada rombongan Maulid Al-Habsi At-Taubah. Tapi kada disambat orang. Nah, biasa aja itu. Nang lain berataan disambat, dihormati. Kami bermaulitan 2 jam, kada disambat-sambat. Nah, iya juga itu. Ada apa-apa ya kada disambat orang tuh. Penting bulik ba amplok gitu kada kali. Gaya pula. Itu patut dipikirkan. Kada apa-apa, kita tuh kada disambat orang kada apa-apa. Ya kalau kadang itu kata-kata aja itu. Kada apa-apa. Dan yang paling bagus benar acara-acara itulah jantai banyak sambutan. Tuh, paling bagus itu. Sambutannya 5 buting. Sambutan ini mengantuk gurunya mengantuk sudah aku Jasidin 1 materi lagi ceramah banyakkan sambutan nah itu iya juga itu tuh iya juga itu nah jadi biasa aja minyak ada dikuya orang kada disambat orang pangkat apa macam tuh biasa aja ada apa-apa karena kita hidup di dunia ini kada ada tujuan juga ya kalau hendak mulia hendak terhormat dan sebagainya kada ada. Kenapa? Karena kita hakikatnya kada berisi itu. Nah apa yang kita miliki sebenarnya pangkat kedudukan makom yang kita mesti kita amalkan kita miliki dalam kehidupan sehari-hari ini apa garang? Yaitu ada 4 macam nang mesti kita amalkan ya kan kita amalkan kita istiqomahkan merasakan di dalam hati kita amalkan nang 4 ini pangkat kita nih nang selain daripada itu kadada
kemuliaan dan sebagainya kadada. Jadi 4 macam ini nang mesti kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, insya Allah nang 4 nih kena kita buka, kita sampaikan pada malam nang berikutnya. Nah, minta halal, minta ridha dunia akhirat, ampian berataan. Mudahan apa nak kita baca ada barokat, ada manfaat lawan kita. Mudahan Allah barasihi akan hati-hati kita. Allah hilangkan penyakit-penyakit nang kada baik, nang kada bagus di hati kita. Mudahan kita berataan selamat dunia akhirat. Mudahan kita berataan berberkah dunia akhirat. Mudahan kita berkabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita berataan senantiasa kawa selalu merasakan bersama lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merasakan kepemurahan kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa zahir batin, dosa seumur hidup, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat berataan nang berdahulu daripada kita. Mudahan Allah rahmati mereka, Allah kasih sayangi mereka, Allah tempatkan mereka semua di tempat yang penuh kenikmatan, itu surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Mudahan kita hidup beriman, mati beriman. Mudah-mudahan kita doakan saudara-saudara kita nang di Turki, ya kalau lah. Nah, mudah-mudahan mereka sebarataan, banyak orang muslim di sana, mayoritas banyak orang Islam di sana. Nah, mereka dapat musibah. Ya kalau kita doakan mudah-mudahan mereka syahid di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena di antara orang-orang nang diberikan mati syahid yaitu orang nang mati dalam keadaan keruntuhan. Nah, termasuk itu. Ada kau buka lagi, boy. Sebaratan itu. Nah, mudah-mudahan Allah berikan mereka ketabahan dan kesabaran. Nah, ditinggalkan. Amin ya rabbal alamin. Adallahu ajma'in wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wasallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi al-azim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jism wa sa'atan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الأذهان أصفها ومن الأعمال أزكها ومن الأخلاق أطيابها ومن الأرزاق أجزالها ومن العافية أكمالها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين لمسنا وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.